Saya Ich sendiri selbst membuat habe die keputusan untuk Entscheidung, belajar Dolmetschen und menerjemahkan Übersetzen zu sebagai juru studieren, bahasa vor bertahun-tahun Jahren yang ehrlich lalu, gesagt jujur tanpa getroffen, ohne memikirkan mir vorher apa yang Anda Gedanken zu peroleh machen, sebagai was man juru als bahasa. Dolmetscher so verdient. Untuk Für alle, semua die orang diese yang ingin Entscheidung ein mendekati bisschen keputusan ini rationaler sedikit angehen lebih rasional, möchten, saya gebe akan ich heute memberikan eine Antwort jawaban auf hari die ini Frage, untuk was pertanyaan man als tentang apa Dolmetscher yang so Anda verdienen dapat kann. peroleh sebagai juru bahasa. Penting Wichtig untuk ist vorab mengatakan zu sebelumnya sagen, bahwa dass menafsirkan Dolmetscher in digunakan unheimlich di vielen begitu Bereichen banyak bidang yang eingesetzt werden. berbeda, Das heißt, es gibt yaitu nicht tidak das ada eine satu garis Gehalt. baliknya. Potensi Im penghasilan Gegenteil sind die benar-benar sangat berbeda. Verdienstmöglichkeiten Oleh wirklich karena sehr, itu, sehr saya telah unterschiedlich. memilih Ich beberapa habe deshalb kategori einige yang menurut Kategorien pengalaman saya ausgewählt, die adalah sind yang aus terbesar. meiner Tentu Erfahrung saja die tidak größten. memiliki Ich klaim habe untuk natürlich keinen kelengkapan dan Anspruch auf semuanya mengacu pada Vollständigkeit data yang und das akan Ganze sebutkan bezieht nanti, sich auf die Daten, die ich mengacu später pada nennen pengalaman werde, saya beziehen di sich auf Rina meine Westphalia Utara, Erfahrungen in yang NRW. tentu Das kann saja in anderen dapat juga Bundesländern sedikit berbeda natürlich di auch noch mal negara ein bisschen bagian federal abweichen. lainnya yang paling penting sebagian besar Ganz wichtig penafsir. auch, die meisten Setidaknya Dolmetscher, yang saya zumindest tahu, die ich jangan kenne, hanya arbeiten bekerja nicht nur dalam in satu einer kategori yang Kategorie. Das berarti heißt, das gaji Gehalt, dalam in tanda petik Anführungszeichen, yang was am Ende keluar di akhir rauskommt, tentu saja hängt tergantung natürlich pada davon ab, pesanan yang dia welche dapatkan, Aufträge bagaimana er dia bekommt, menyatukannya wie dan er sie sich bagaimana pesanan ini zusammenstückelt kemudian und wie dibayar. diese Aufträge dann bezahlt sind. Dan selain itu, Und apa außerdem yang ist kami es ja peroleh so, dass sebagai das, was pekerja wir als lepas sama Freiberufler sekali bukan verdienen, hasil noch akhir lange yang nicht das ist, sebenarnya. was unterm Setiap Strich auch karyawan tatsächlich dann memiliki übrig asuransi bleibt. kesehatan Jeder dan membayar Angestellte jaminan hat hari eine tua, Krankenversicherung, dan kami zahlt harus in die melakukan itu Altersvorsorge juga, ein. atau dengan Und kata das lain, müssen upah wir kami auch telah tun. Oder anders gesagt, selalu das muss memberikannya karena unser jenis Lohn auch pekerjaan apa yang hergeben. tidak Denn was cukup ist das bagi kita sonst untuk für ein membangun Job, pensiun ke angka-angka der nicht tertentu. ausreicht, um Kita sich dapat eine Altersvorsorge mengasumsikan bahwa aufzubauen. kita Zu bekerja den selama konkreten sekitar Zahlen. 18 hari. Wir können davon ausgehen, Sebulan, dass wir jika kita ungefähr 18 mengurangi Tage hari im libur, Monat sakit, arbeiten, wenn wir liburan, dan mal sebagainya. Feiertage, Krankheit, Sekarang Urlaub seperti und so itu weiter kami selain abziehen. kegiatan, menurut Jetzt ist es ja pengalaman so, saya, mereka dass membuat wir 30-40%. Nebentätigkeiten haben, die meiner Ini Erfahrung nach akuntansi, durchaus 30 administrasi, bis 40% mengurus asuransi ausmachen. Das ist die pelatihan, pemasaran, Buchhaltung, dan sebagainya. Verwaltung, Itu sich um setara dengan Versicherungen 6 hari kümmern, sebulan Marketing, kami bekerja Fortbildung suchen und tanpa so weiter. menghasilkan uang. Itu Das wären dann berarti 12 hari umgerechnet kerja 6 dibayar Tage sebulan im atau Monat, sekitar an denen wir 24 jam arbeiten, ohne dibayar dafür per Geld zu minggu. verdienen. Sekarang kita harus mengatakan bahwa tentu Heißt, saja tidak 12 adalah sama bezahlte untuk semua Arbeitstage orang im dan Monat itu oder semua tergantung ungefähr pada situasi 24 pesanan. bezahlte Kadang-kadang Wochenstunden. lebih Nun sedikit muss man sagen, pesanan dass yang das masuk bisa natürlich jadi sedikit tidak beruntung, nicht für tapi jeden juga gleich kasus ist und bahwa das Ganze banyak hängt auch orang von der mengimbangi Auftragslage ini ab. yang tidak hanya Es können bekerja mal sebagai weniger juru Aufträge bahasa seperti reinkommen, man saya, kann terminlich tapi Pech juga haben. memiliki Es ist aber auch terjemahan so, dan dass kami viele juga das membutuhkan ausgleichen, peralatan indem sie, tertentu. wie ich, Tanpa ini nicht tidak nur bisa als bekerja Dolmetscher sama arbeiten, sekali sondern untuk hal auch seperti Übersetzung itu. machen. Cepat sampai dengan biaya Außerdem tetap brauchen wir eine sekitar gewisse 1.000 Ausstattung, euro per ohne die bulan. wir gar Kategori nicht arbeiten pertama können. adalah Für juru bahasa solche pengadilan Dinge adalah kommen juru im bahasa Monat yang schnell dibuat schon mal langsung fixe oleh Kosten pengadilan. von Kemudian um die juga akan 1.000 ditagih Euro di Boyar zustande. Viwi, berarti erste Rai Kategorie menerasi sind die keadilan dan Gerichtsdolmetscher. undang-undang kompensasi. Wird ein Dolmetscher Dan direkt di vom sini Gericht seorang gelernt, dann juru wird nach bahasa saat ini JVEG abgerechnet. mendapat sekitar JVEG heißt 85 euro per jam. Justizverhütungs- und Entschädigungsgesetz. Penyewa harus Hier bekommt dibebankan ein melalui Dolmetscher agen, jadi zurzeit tidak secara 85 langsung. Euro pro Stunde Kemudian tentu ungefähr. saja mereka mengirimkan sepotong kue Wird dan ein Dolmetscher kemudian itu über eine adalah masalah Agentur negosiasi geladen, berapa banyak also Anda nicht direkt, dann sebagai möchte juru die bahasa natürlich einen akhirnya Teil vom mendapatkan Kuchen untuk tugas Anda per jam. abhaben und dann ist es Saya tahu juru Verhandlungssache, bahasa wie yang viel berbicara man als semata-mata karena Dolmetscher mereka am kombinasi Ende für hampir seinen hanya Einsatz pro bekerja Stunde untuk bekommt. pengadilan. Dan untuk Ich juru kenne bahasa Dolmetscher, die ini allein baik aufgrund dalam ihrer kondisi ideal. Sprachkombination fast nur Ingatlah, für die itu berarti Gerichte tidak ada arbeiten. pesanan yang Für dibatalkan diese dalam waktu Dolmetscher singkat. können Pesanan-pesanan unter individu pada idealen hari itu Bedingungen sangat cocok wohlgemerkt, das betul-betul. heißt, Kami es tidak werden keine memiliki Aufträge pandemi dan kurzfristig tidak ada yang abgesagt, lain yang es menghalangi passen die kami. Aufträge, Maka dapatkah die perhitungan einzelnen ini Aufträge am kira-kira Tag wirklich akurat? super Kami akan hintereinander. Wir memiliki haben pendapatan keine Pandemie und 8.160 auch euro per sonst bulan. nichts, was uns im Selama Wege steht, 24 jam dann könnte mingguan yang diese dibayar Rechnung jika sekarang ungefähr kami mengurangi zutreffen. 1.000 euro, Wir 1.000 hätten euro ja dalam also pengeluaran tetap dari bei 24 10.500 bezahlten euro untuk Wochenstunden asuransi kesehatan dan 8.160 Euro pro ketentuan Monat an pensiun Einnahmen. dan Wenn wir nun perkiraan 1.000 Euro, pajak dari 1.000 Euro an fixen 1.300, Ausgaben maka abziehen, keuntungannya akan bagus 1.500 Euro für die 4.300 euro per Krankenversicherung und bulan. Kami Altersvorsorge datang ke juru bahasa und yang bekerja ungefähre untuk Steuern polisi di von kepolisian biasanya 1.300 tidak dibayar. abziehen, dann läge Menurut der Gewinn pekerjaan bei Anda gut sering memiliki 4.300 perjanjian Euro kerangka pro kerja Monat. dengan agen yang Kommen wir menurut zu den pengalaman Dolmetschern, saya die für die Polizei mendapatkan arbeiten. sekitar 50 euro. Bei der Itu berarti Polizei Anda meistens melewati nicht nach agen untuk JVEG pekerjaan di sana bezahlt. sibuk, Mal maka oft Anda gibt juga es mit mendapatkan Agenturen jauh lebih sedikit. Rahmenverträge, die Kami meiner sekarang Erfahrung mari nach kita lihat selbst so dua um die kasus.
50 Euro bekommen. Das Bagaimana jika heißt, saya wird man menggunakan 50 über euro die yang Agentur diasumsikan für den ini Auftrag dort beschäftigt, dann langsung bekommt untuk man auch noch pekerjaan deutlich polisi, weniger. dan apa Wir yang schauen uns terjadi einmal jika zwei saya Fälle an. bekerja Was di sana ist, wenn melalui ich mit agen diesen dalam kasus angenommenen pertama? 50 Euro Jika direkt jumpa für die saya dipesan Polizei secara arbeite und langsung, was kommt kami dabei akan rum, memiliki wenn ich über eine Agentur 4.800 euro per dort minggu arbeite.
Untuk Im 24 dibayar ersten jam Fall, bulan wenn der kami Dolmetscher akan also direkt mengurangi biaya gebucht tetap, wird, hätten biaya wir bei untuk asuransi 24 kesehatan, bezahlten Wochenstunden jaminan hari tua dan pajak. Kemudian dalam contoh kasus 4.800 ini Euro im Monat. masih ada Wenn wir die 1.900 festen euro Ausgaben, tersisa die dalam Ausgaben für keuntungan Anda sekarang Krankenversicherung und mendapatkan Altersvorsorge 35 und die euro per Steuern jam. abziehen, dann Diasumsikan blieben karena hier agen in diesem dimasukkan maka semua beispielhaften pengurangan Fall yang saya noch buat sebelumnya tetap 1.900 saya Euro an Gewinn telah übrig. sebutkan 1.400 keuntungan yang Bekommt man baik, nun 1.400 35 euro Euro die Stunde sebulan. angenommen, weil Meskipun eben eine harus Agentur dikatakan di sini zwischengeschaltet bahwa ist, jumlah tersebut tidak dann lagi harus blieben atau bei dapat allen dimasukkan Abzügen, die ich dalam vorhin schon genannt asuransi habe, kesehatan dan 1.400, rencana gut pensiun 1.400 dibandingkan Euro dengan Gewinn yang im Monat pertama übrig, kasus wobei kategori man ketiga hier sagen adalah muss, juru dass bahasa natürlich dalam längst ekonomi. nicht mehr die Summen Bebas ekonomi, bebas in artinya di sini Krankenversicherung juru und bahasa dari Altersvorsorge perusahaan gesteckt atau werden fasilitas müssen oder ditugaskan können, untuk setiap als pesanan satu oder dan im hanya Vergleich zum konferensi ersten pelatihan Fall. pertemuan nilai Die dritte tulis Kategorie sind die halal atau Dolmetscher in der hal-hal freien semacam itu Wirtschaft. Freie menafsirkan Wirtschaft sesuai kebutuhan bedeutet juru hier, bahasa, dass Dolmetscher konferensi von simultan atau Unternehmen oder berturut-turut Einrichtungen biasanya beauftragt mengenakan werden für biaya jeden setiap hari dan Auftrag lisan. einzeln. Biaya Und ini in termasuk persiapan dan Konferenzen, persiapan ini dapat Schulungen, bervariasi, Meetings, tergantung pada Werksführung, topik, tergantung Maschineneinführung pada oder solche kompleksitas, Dinge bisa memakan dolmetschen, je nach waktu Bedarf seharian. Apakah simultan Anda oder sudah tahu konsekutiv. topiknya atau lebih umum, maka Konferenzdolmetscher tentu saja berechnen in itu der Regel berjalan lebih cepat. Tageshonorare. Diese Secara umum, Honorare Anda beziehen auch die berasumsi Vorbereitung bahwa mit jumlah ein. hari Diese konferensi yang Vorbereitung, dibuat die oleh kann seorang je juru nach bahasa Thema, je nach terbatas dalam Komplexität setahun. auch schon mal Saya den telah ganzen Tag in mengandalkan di Anspruch sini pada nehmen. Kennt perhitungan man das PDL Thema di schon Cermin Jaya oder untuk ist es eher allgemein 2017. gehalten, dann geht das Misalnya, natürlich dan schneller. itu juga merupakan Allgemein geht asumsi man yang davon diterima aus, dass secara die umum Anzahl der adalah 80 hari Konferenztage, die ein konferensi per Dolmetscher tahun stemmen pidato kann di in BDI. einem Jahr, Macam begrenzt biaya ist. di Ich habe Cermin mich hier Jaya mal untuk auf dirinci die untuk Berechnung des kesederhanaan. BDÜ Dan dengan verlassen. Im demikian, Honorarspiegel untuk dasar 2017 perhitungan zum telah Beispiel, mengambil saya di sini das ist auch sekarang eine allgemein 790 anerkannte euro Annahme, sebagai tarif ist von harian 80 rata-rata. Jika kita kemudian Konferenztagen mengasumsikan pro Jahr 80 die hari Rede. konferensi, Der sementara BDÜ schlüsselt die 5.000 euro per Honorare bulan im dalam pendapatan dengan Honorarspiegel viel pemotongan biasa, detaillierter auf. sedangkan Der laba Einfachheit 2.000 halber und euro damit per wir eine bulan. Grundlage für Juga die berlaku Berechnung di haben, sini tentu saja nehmen wir banyak jetzt hier faktor mal yang berperan 750 tergantung Euro pada als kombinasi durchschnittlichen bahasa-bahasa berdasarkan Tagessatz. pengalaman. Wenn wir dann von Tergantung 80 di mana Anda tinggal Konferenztagen atau yang ausgehen, menganggur. wären Ini das tentu saja bisa 5.000 sangat Euro berbeda. pro Monat an Selain Einnahmen. itu, banyak Mit den juga üblichen Abzügen juru wären bahasa es yang 2.000 melakukan Euro terjemahan Gewinn pro tertulis Monat. dan Auch kadang-kadang hier juga gilt menawarkan tarif natürlich, tetap. dass viele Ini banyak Faktoren eine dibahas Rolle dan sangat spielen, je nach kontroversial, tetapi inilah kenyataannya. Sprachkombination, Mari je kita nach masuk ke kategori keempat. Erfahrung, Ini je adalah nach kategori juru bahasa Wohnort, konferensi yang bekerja di Arbeitswohnsitz, institusi di Eropa. Bagi kann Anda das dalam natürlich sehr kasus khusus, unterschiedlich Anda harus ausfallen. mengatakan Anda mendapatkan Außerdem antara machen 4 viele dan Dolmetscher 2.100 doch auch euro per schriftliche hari. Di Übersetzungen sini pada saat ini, tapi und itu bieten agar zum sebagian Teil dari auch uang ini sudah Halbtagessätze mengalir an. ke Das dana ist pensiun viel dan diskutiert und sehr seterusnya di umstritten, Jerman. aber es Tidak ist ada doch die lagi Realität. jumlahnya dalam bahasa Jerman. Kommen wir zur Sudah vierten tidak lagi Kategorie, harus das ist die dikenakan Kategorie der pajak, yang berarti Konferenzdolmetscher, die bahwa für kita Institutionen wie tidak die dapat Europäische Union melakukan arbeiten. perhitungan Dieser yang kita Arbeitgeber buat di ist sini ein sebelumnya. Untuk Sonderfall, tujuan muss man sagen. informasi, Man mungkin bekommt hier penting im untuk Moment mengatakan zwischen bahwa 400 banyak yang und 500 terutama Euro pro bekerja Tag. untuk Es ist aber so, institusi dass di ein Teil Eropa dieses pindah ke Geldes Brussel schon in khusus einen untuk ini Rentenfonds tujuan fließt atau und so auch setidaknya in mungkin Deutschland dekat nicht dengan mehr, koloknya der Betrag in atau Deutschland auch sesuatu nicht mehr dan untuk versteuert orang werden lain muss. hanyalah Das heißt, satu die poin Berechnung, dari die 4 wir vorher kategori. hier Kelima angestellt terakhir haben, ini adalah können wir hier so penerjemah nicht untuk mehr machen. komunitas. Kita Zur akan melihat Information ist kantor es vielleicht noch federal wichtig zu sagen, untuk dass pengungsi viele, sebagai die contoh langsung hauptsächlich kategori für ini die juga EU-Institutionen semacam arbeiten, kasus dafür extra nach khusus Brüssel ziehen oder karena zumindest berbagai in die Nähe, alasan vielleicht nach penerjemah di Köln rumah oder so. sakit dan otoritas dan Und institusi für lainnya andere sering ist tidak die EU menggunakan aber auch nur penerjemah ein profesional sama Auftraggeber von sekali. vielen. Bahkan di kota dan Letzte, kabupaten saya fünfte di sini Kategorie, das kami sind telah die membangun Dolmetscher für das kumpulan Gemeinwesen. Als mediator Beispiel bahasa werden wir uns gleich sukarelawan mal dan tentu das saja Bundesamt jelas für bagi Migration und kami Flüchtlinge bahwa anschauen. kami tidak ada di sini Auch sama diese sekali. Kategorie ist eine Kita Art harus mulai Sonderfall. Aus menghitung den apa yang akan kami verschiedensten peroleh Gründen jika kami werden hier für menerjemahkan das secara Dolmetschen sukarela di sini. in Komunitas umum, Krankenhäusern und namun anderen banyak Behörden und penerjemah terutama Einrichtungen di oft asosiasi gar keine profesional professionellen berkampanye Dolmetscher agar penerjemah eingesetzt. Es ist profesional sogar so, dass digunakan untuk manche menerjemahkan Kommunen und kunjungan ke Kreise pihak berwenang extra atau einen untuk Pool menerjemahkan aufgebaut di rumah haben an sakit, di ehrenamtlichen kantor dokter, Sprachmittlern. dan untuk Und da contoh ist für tidak uns lagi natürlich ada klar, anak-anak dass terkena wir hier dampak gar nicht akibat erst lebih anfangen müssen dekat. zu rechnen, was wir verdienen würden, Lagi banyak wenn orang wir bekerja di sini yang ehrenamtlich belum memiliki hier im pelatihan sebagai Gemeinwesen bahasa. dolmetschen würden. Itu tentu saja sebagian Setzen karena sich aber bahasa viele yang Dolmetscher digunakan di und gerade sana. auch die Anda Berufsverbände tidak dafür bisa ein, belajar untuk dass mereka auch di für sini das atau Dolmetschen semacamnya. von Bahkan
melakukan itu juga karena fakta bahwa diperlukan banyak penerjemah yang luar biasa yang tidak ada di sini dalam und bentuk gerade ini.
zum Beispiel auch nicht mehr auf bahasa die yang Kinder tidak terlatih sering der digunakan Betroffenen untuk menegosiasikan zurückgegriffen gaji wird. mereka secara individu. Schauen wir uns Sebuah jetzt das artikel BAMF di noch surat einmal kabar etwas Jerman genauer an. Selatan dari tahun 2015 Auch hier yang arbeiten mengatakan viele adalah Menschen, die keine bahwa Ausbildung tarif per jam zum Dolmetscher 25 haben. hingga Es liegt 32 natürlich euro zum einen dalam daran, biasa welche Sprachen adalah dort biasa. gebraucht werden. Mari Für kita die kann asumsikan man dan hier gar halaman kein ini. Studium Maka oder dalam ähnliches kasus machen. terburuk Das 24 liegt jam aber mingguan auch yang dibayar daran, dass eine menghasilkan unglaubliche pendapatan Masse an atau pendapatan Dolmetschern gebraucht 2.400 wird, euro per bulan. die es so Jika hier kita menghitung in hanya der Form gar nicht gibt. 500 euro, Es werden also dalam oft unausgebildete pengeluaran tetap di Sprachmittler sini eingesetzt, 500 die euro ihr untuk Gehalt jaminan individuell kesehatan verhandeln. dan Ich habe einen jaminan Artikel hari der tua. Süddeutschen Zeitung Meskipun sebenarnya aus dem tidak Jahr banyak untuk 2015 jaminan hari gefunden. tua dan Da tentu hieß saja es, dass jumlah pajak yang Stundensätze lebih von rendah, 25 maka bis masih ada sisa 32 keuntungan Euro üblich 1.205 sind. euro per Gehen wir von bulan. diesen Sätzen Kesimpulannya einmal aus, dapat denn ergibt dikatakan sich im bahwa gaji schlechtesten juru Fall bahasa dapat sangat bei bervariasi 24 dari bezahlten Wochenstunden tergantung Einnahmen oder es ergeben sich Einnahmen tergantung von pada banyak faktor 2.400 dan tentu saja Euro im juga Monat. kasus bahwa Wenn wir hal-hal hier nun mal seperti nur 500 Euro an fixen biaya tetap Ausgaben yang Anda miliki per bulan sangat herunterrechnen, berbeda 500 dari Euro kasus für ke kasus. Krankenversicherung und Altersvorsorge, wobei da Tetapi wirklich nicht viel für bagaimanapun die juga Altersvorsorge seperti dabei itu ist, dan itu berlaku und natürlich untuk ein semua geringerer orang. Betrag an Jika Steuern, seorang dann juru bahasa blieben noch menawarkan layanan dengan 1250 harga Euro murah, Gewinn pro maka Monat dengan übrig. Abschließend kann man sagen, dass das menyadari Gehalt bahwa eines intinya Dolmetschers also sehr, benar-benar sehr sangat unterschiedlich sedikit atau ausfallen misalnya kann, tidak ada von yang vielen tersisa Faktoren abhängt untuk und membuat natürlich ist ketentuan es auch hari so, tua dass yang Dinge wie memesan die juru bahasa fixen yang Kosten, die dapat man pro Monat dimenangkan hat, oleh von pelanggan Fall zu Fall sehr kadang-kadang unterschiedlich sind. juga tergantung Auf di mana jeden Fall mereka ist es tinggal, aber so, kombinasi dass bahasa yang gilt für mereka alle, tawarkan dan wenn apa ein bidang Dolmetscher keahlian seine mereka dan Leistung tentu zu saja niedrigen ada Preisen begitu banyak anbietet, penerjemah dann merkt er sebenarnya schnell, juga dass das, menawarkan was unterm terjemahan Strich tertulis. übrig bleibt, wirklich sehr Beberapa wenig juru ist. bahasa Oder hanya dass zum memperluas Beispiel wawasan einfach mereka. gar nichts mehr übrig Misalnya bleibt, um sekarang fürs saya Alter menawarkan vorzusorgen. kursus singkat Welche Aufträge ein untuk Dolmetscher juru bekommt, welche bahasa Kunden er tentang gewinnen kann, mencatat hängt komentar. manchmal auch davon ab, welchen Berufswohnsitz er hat, welche Penerjemah sebenarnya Sprachkombination er juga anbietet menawarkan und terjemahan was seine tertulis. Fachgebiete sind. Und dann ist es Beberapa juru natürlich so, bahasa dass viele Dolmetscher hanya tatsächlich auch memperluas schriftliche wawasan Übersetzungen mereka. anbieten. Manche Misalnya, Dolmetscher stellen sekarang sich auch saya einfach noch menawarkan breiter auf. kursus Ich zum singkat Beispiel untuk biete juru mittlerweile bahasa tentang Kurse für mencatat Notizentechnik für komentar. Dolmetscher an. Wenn ihr noch Fragen habt Penerjemah oder es andere sebenarnya Themen gibt, die misalnya euch sekarang interessieren würden, saya menawarkan schreibt es kursus gerne unter singkat dieses untuk Video in die juru Kommentare. bahasa tentang mencatat komentar.